Putra Faridun Pari. Neberi ya Allah limpah sejahtera, bekle sengsara bandangan dusun. Jiku amana uraka faja, habalun mula amma ba'du fun nasabo nanggro nasidro raja. Umuka tuha kapute ubun, tajul bakti gerasinan raja, yang man kuasa bandangan dusun. Nan antakiah nanggro yang raya, aman sentosa rata jeb dusun. Tapi hai cut bang sayang tat raya, di poti raja anu tan kupun. Bahtat berumu tak katuha, cut putra hana sigra mengandung. Tetap kesusah putra ngeraja, sabeni cinta penawa jantung. Ni basi ura putra ngan raja, dua pegahaba di dalam gedung. Dilon hai putra tegogo raya, lon cita-cita ke anak kandung. Sabab mati getanya dua, soco pusaka atramu gedung. Somat perintah nangrangan kuta, somat kuasa bandangan kampung. Nyan kejian dilon lam duka cita, temabak gata pakriban mufum. Menyabak ulun haipa mekuta, meplu-plu ganda lebih lemrihun. Ada je jino laju bekana, bekalon wawa dengan lon cum-cum. Temasa oleh di poti raja, bahlon hei sigra nyan ahli nujum. Nujum pikatro kenal letika, tuanku raja buka bafon. Yang jid ulun hei kena neteka, akan ananda dilon tarihon. Sidum no umu ulun katuha, anak ulun hana pilam mekefon. Niba uronyo cuba paresa, tengku mendoa jino ke ulun. Tengku mekaoi dengan menazar, ba Allah Ta'ala nelakai tulung. Iyo nyan di tengku laju mendoa, mekaoi sigra iyo nyan le langsung. Ya ilahi wahai Rabbana, cut putra muda neberi mengandung. Tuanku raja anak-anak benar, nekabul doa kamu ne tulung. Ngan raja tujuh pekawin tema, awate raya penawa jantung. Menan ke kaoi tungku mendoa, alian tema guoli langsung. Tinggai di sinan putra ngan raja, malam le sigra uromu sintung. Raja neja yo nyan le tema, mesapa dua ngan putra tanglung. Yuh nyang si tubuh putra ngan raja, Tuhan karunya manikam jitrun. Rasa sang luruh tubuh anggota, lazat jiteka gemetar jantung. Sinan ke meri dalika nyata, putra ngan raja akan meuntung. Hingga le duda uraka faja, putra ngan raja yo nyan le netrun. Raja ne mana putra mu upa, nerangan ija ne bongan sabun. Alian ni banyak hingga bak hingga, han pua calitra panjang lun susun. Di putra tan le jiteka masa, 2 bulan ka putra mengandung. Genap ngan bulan katro kutika, budak keluar yo nyan bantang lung. Ruman pi cantik bayan tan rupa, anu pi darah penawa jantung. Galaahan baga putra ngan raja, necum ngan nuwa ne ngan netrun. Ba urang nanggra duda meteka, anu ne kana cut putra tanglung. Hirun dum hate bekle takira, hanaji sangka putra mengandung. Sebab jipike umu katuha, jino barokah lahi anu fon. Inangan agam datang le sigrat, Tuhangan muda Bandung jak kunjung. Timungan barat legan dum teka, han pua takira bandangan dusun. Perumah kecil dengan bentara, Bandung serta jimea senuun. Sabe tiap ura siga tan reda, udalam kuta kenan merun-run. Habingan ura meganta masa, hingga bak hingga habis dengan tun. Raya le laju anak diraja, gebongan nama putra Faridun. Faridun pari gerasi nama, genasi raja sinyak mengubun. Umuka sedang badan karaya, selangkit teka rata jeb gampung. Hana mengsidra yang putra rida, hana ji suka barang ngeri kawum. Tetap di putra lako jihana, ayangan pema susah lam jantung. Sabab anak dra putra kadara, takut binasa karulam gampung. Sabab mekawin han jitem rida,
Singa binasa rugo megudung nibak si uro di pot raja nehoi ananda putra Faridun. Nibak si uro di pot raja nehoi ananda putra Faridun. Wahai ane po bijai mata perap ananda si anarap ulun Faridun pari perap le sigra puke ayanda ne panggil ulun. Yang jalan mehoi hai pojroh rupa hai ayam mata penawa jantung gata hai ane badan karaya umupi kana 20 langsung pakan mekawin hantar tem rida pegaan anda bacut ubak lun karena ane mengnya kadara jeta umpama bungong lam kebun. Badan berpagi pacang selingka ilaji mita ji pesak untung nafsu ji betrop pagi ji hila sabab ulua mubai mesintung yang kelun takut wahai ananda gop jak perang kuta hai cut Faridun kadang pi bengeh dum ane raja sebab han rida gata hai ulun. Bukan halon tem wahai ayanda Gontro bak masa mekawin dilung Nyan ke hai ane bek menan kira Pikir ananda bacut ke untung Yang raja 7 ke notro teka Jijak cok gata hai bungong tanjung Karena ka oyo dilai masa Yogo ananda gata alam kandung Menyanpi ayah puas susah raya Hasil tadaya sita gulung Menyeka jijak kena jiteka Nelakai sigra meligo gudung Sabo meligo na yu usaha Tempat dua hamba ka oi masa phone Tameji sabo bujrongan rungka Ati aji benar 7 bo tampung Menyahan Jibril yang menan rupa Ulun baik jiba nekun berlangsung Yang ke hai ane Benar tak kira aruh ji perang kuta wahai Faridun Panai ji patih kita nyodaya ka oi ngan naza bak ji masa phone Jino lebih god pi bak lun kira Gata ananda bek le di gampung Gata lun pindah ke dalam rimba Ada ji mita bubek mutemung Kemangan pakat putungan haba Nekra le sigrat rakyat lam gampung Nekrangan utuh tuhangan muda Beji teka bandangan dusun Turun le titah perintah raja Yo tengah sigra ugle ne yo tren Yo pegat meliga ke putra muda Di tengah rimba betongan dusun Yo nyandi utuh patuh kena raja Tengah lam rimba laju menurun-urun Alat pekakah rata najibah Gegajo raya baci beliung Otron dalam gle bele tak kira Kau medang arah tebang bak rambung Ladom pertama ladom nyeh rungka Ladom nyeh bara ladom boh tampung Si bulan tempo meligo lengka Pagangan kuta hasingan gedung Utuh baga pegah bak raja Kalia istana tuanku ampun Alhamdulillah Suod di raja penayah gata lumbri sinuun Alia ni baknya cok putra muda Kedeka geba putra Faridun Agam ngan inang ika serta Syarat mulia ja intat merun Atru dalam gle uroka asa Kebalam kuta putra Faridun Dengan dendayang sajang serta Rakyat jigisa bandum udusun Tetap ke putra di dalam rimba Pahlawan jaga di lingkar gedung Jita takut musuh kenantro teka Sebab le raja hati katutung Dalam ancaman si panjang masa Cut putra muda bungong si tahun Ayah cut putra jinolam duka Ingat kebaya sepanjang tahun Bukan len sayang ke bintang kalah Hana le caya jiteka mendung Tedua banyak hana si kada Jino yang gura dengar lun kun phone